Onoráre ekkán hotá abar remind gorí dibolla somor yián óilde, Rohingyar hók honikiyá nodibó, Rohingyar hókore honikiyá loi nodibó. Rohingyar hókore Rohingyattu mari lowa foribó. Karon Bormar mazé ehón diba hálot solér bóilde marar mousum. Ar añára Bormat táite uwá maincé alugula kéti goittó de, mousum asé de alugula kétiró. Be mousum alugula kéti goillé alugula nofá. Édinna diba uwá UN or mazé conference óiye de asé. Íno zoruri óde de, añí conference or agottú hoilam, conference hon añáráre górot loi zai faribó de no, hók loi zai faribó de no, kintu íno zoruri óde de añárattún. Ikká óde de strongly táa foribó añárattún. Magito zar de, UN ma mage de, héndilla bout hoto de, héndilla video hók ma dekí ma. Toi no magidde noile kemor mazé zun añárar manúic asé, zetará no magito mana gorí diya. Eddin hábai faribó né, kemor mazé manúic asé zunore eddin hábai faribó né, hábai eddin noile asé né honodin. Íno laibo añárattún, sair mikkáttú dóra foribó. Last hotá yián óilde, añárattú hámaka mara foribó, dóra gorí mara foribó. Ar zetará ze bái ainde niki mariyóre solution no faibó, mariyóre ziti no faribó hoiyóre héndilla mone goró de asó, tuáñrar iman komzur óiye. Toi hás gorí Prophet sallallahu alaihi wasallam or zamanar mazé ítara keén keén goijjíl, hon situation mazé hoilla goijjíl, history ókkol tuáñra forogói. Buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullah.